Aloha e nā kini nā mamo o nei ʻāina aloha, mai ka lele ʻana o ka ʻehu kai i ka lae ʻo Kumukahi, a i ka hulili ʻana o ka wai liʻu lā i ke one lau pūpū o Nanina. Me he lei pūpū lā, lei hiwahiwa lā kākou a pēlā kākou e pili ai, paʻa ai ke kaula kuʻikahi o ka ʻōlelo ʻōiwi, ka wehi kahiko o ka ʻāina nei, i hoʻopili ʻia ai kākou kekahi i kekahi, a i kāhiko ʻia ai hoʻi kākou pākahi. Eia nō au, he wahi pūpū hinuhinu o ka lei pili poli o Puakea lā. A eia ka pūpū hinuhinu hou aʻe o Hauʻoli. Ma hea ʻo Nanina? Ua loaʻa iho nei kēlā inoa mai kēia hoa kipa kēia ahiahi. Maikaʻi, he kumuhana nō. A eia ka pūpū o Niʻihau, ʻo Tuti, aloha nō. Ka pūpū waiwai, ʻeā. ʻO wau paha he pūpū hinuhinu o Kaleponi. Loaʻa paha. ʻAʻole naʻe hana ʻia i lei. ʻO Nanina he wahi pana ma Niʻihau. Kokoke i ka ʻaoʻao pili iā Lehua, ka moku o Lehua. He wahi, hea kēlā, he ʻano wahi pae no ka moku ke hele ka moku i Niʻihau. Kekahi manawa, he aha, ʻaʻole lākou hele kiʻi, he pae lākou ma Nanina. Aia kahi uapo ma laila? ʻAʻole he uapo ma maoli, he, he, he kahakai one, one keʻokeʻo. A nui ka pūpū ma laila kekahi. A ua haku iho nei au kēia wahi welina, koe kahi inoa ma Niʻihau, ua manaʻo, a hiki mai ʻo Tuti, hiki iaʻu ke niai aku iā ia. Akā naʻe, ʻaʻole naʻu i hāʻawi kēlā inoa. A hiki pū mai ʻo ia me ka pāpā, a nīele aku wau iā ia, a ʻo wai kekahi ʻāina one kākā ma Niʻihau? Pili koke iā Lehua, a loaʻa ka wai liʻu lā, kēlā ʻano hulali o ka liʻu lā i luna ona. Ua nui nā inoa i ʻōlelo ʻia mai, ʻo kēia kai koho ʻia e lā. Hoi, hoi, hoi. ʻAe, hoi, hoi, hoi. ʻO Nanina. ʻAe, nani, nani ia wahi. ʻO ia? ʻAe. ʻAe. Pehea ʻoe, Tuti? ʻO, maikaʻi. ʻO ia mau. Mau nō kēia pūpū. Ua hoʻi paha ʻoe i Kauaʻi a hoʻi mai me kou pāpā? ʻAʻole. Ua hele mai ʻo ia i kēlā pule aku nei Pōʻakolu. Oh. E hele ana ʻo ia, ua hele ʻo ia ke kauka. Oh. ʻAʻole, ʻae, a ʻapōpō kakahiaka hele hou ʻo ia no ka ʻoki. Aia kekahi mea pilikia me kona um, puʻuwai, puʻuwai, kekahi ʻaʻa koko ua paʻa i ka kelekele. No laila, hoʻoponopono ʻia ana. Aloha ʻino. Kaha iki kēlā ʻano. Hoʻokomo ʻia ana kekahi um, paluma. ʻAe, i loko, paluna, ʻae. O mahalo hoʻi. E, e. Ka ʻike. E lā. ʻO ia ke kumu i hele mai ʻo ia. Kēia ahiahi, ua, ua, kēia ʻauinalā, ua kelepona mai ʻo Puakea iaʻu. ʻO pehea, he, he wahi hoa kipa kaʻu, a i kēia kakahiaka, ua noʻonoʻo iho nei wau, ʻo, pono paha mākou i kahi hoa kipa. Ua noʻonoʻo wau i kaʻu mau kūpuna ʻo mea ʻo ʻAnakala Keoki. Akā naʻe he kanaka haipule ʻo ia e hele ʻo ia i ka pule i nā Lāpule. No laila ua ua hala kēlā manaʻo, ʻaʻole wau i noʻonoʻo hou a kelepona mai ʻoe Puakea. A ua um haʻi ua ʻike wau iā ko iā koʻu hoa lumi ʻo Kaleo noho ana ma ka papahele ua ua pane aku wau iā Puakea. A noi aku nō wau i koʻu wahi hoa noho ma ʻaneʻi, me hiki ai ke kipa mai, a ua hōʻole koke ʻo ia iaʻu. Lohe wau i kona leo mai kēlā ʻaoʻao o ka lumi i kona hōʻole ʻana, ʻAʻole, ʻaʻole. ʻO ia. A mai manaʻo ʻoukou ua kali a awakea Lāpule e ʻimi aku i kahi hoa kipa o kēia papahana, ua paʻa ʻo Momi i kuʻu manaʻo, ua manaʻo hele mai ʻo Momi Wong kēlā ʻanade o kākou. A kēia lā kamaʻilio māua a paʻa ʻo ia i kekahi hālāwai hīmeni no ka, ka haipule o ia kanaka. A minamina kona hele ʻole ʻana mai a kelepona koke wau iā Tuti me ka ʻōlelo, Hū, he hoa paha kou. No, ʻōlelo wau iā Tuti, e hāʻawi i ke kelepona iā Kaleo. No ka mea, hiki iā Kaleo ke hōʻole iā Tuti, paʻakikī kona hōʻole ʻana mai iaʻu. ʻAe, a laila ua, um, ua ʻae ʻo Kaleo, a. ʻAe koke. A i ko māua hoʻomākaukau ʻana, haʻalele hele mai i ka papahana nei, ua hoʻi mai koʻu pāpā, a ua nīnau mai ʻo ia, Pehea, i ka hana ana ʻoe? ʻO ʻae, ʻae, hele ana kēia. Mea mai nei ʻo ia, ʻO. Kau ana, ʻo kākou, kākou, hele, hele pū kākou. Oh, maikaʻi. Mahalo ke Akua. No laila, ua, ua lako, lako ka hale kēia pō. Hiki paha ke hoʻolauna i ko makua kāne a hiki. Hiki mai. Na, a, ua, nāu paha kēlā i pule a, papa, hele mai, hele mai. Hele mai, ia. Aloha mai. Ma neʻi hoʻi. Kēlā kukui ʻo inā piʻi i ka ʻula, ua maikaʻi inā piʻi iki, inā iho ma lalo o kēlā wahi pā, then ʻaʻole lohe ʻia kou leo. Pili, pili. ʻO Maria me ka mea leo nui. Oh, he aha ka mea ka poʻo manaʻo ke iʻa ia iā kākou e. Hoʻolauna iā ʻoe iho, ʻo wai ʻoe? ʻO wau wale. ʻO ke kūkā wale kēia. ʻO wai kou inoa, pehea? ʻAe, hiki paha ke hoʻolauna ʻo wai kou inoa. Aloha aku i kou ʻohana. Aloha, aloha mai ka ʻohana a pau loa ma Hawaiʻi, mokupuni o Hawaiʻi a hiki ma Niʻihau. Wau nō kēia Leimana e hui aloha aku nei iā ʻoukou a pau loa. Aia wau ma kēia station ʻo KCCN. E kaulana. A he aha ka ʻumeka helu? 14 92. A, ʻo ia, 14 92. Ma ka lēkiō. Ma ka, ma ka lēkiō. E ke hoʻolauna mini nā, nā mea kupa kākoʻo o kēia, kēia wahi station nei nō hoʻi ʻo KCCN iā mākou. A mahalo nō hoʻi i kimi kēia hui ʻai ʻana a pau. Me ʻae nui iā lākou ka manaʻo e, e hana ai no kēia ia. Hele wale mai nō e hāʻawi i ke aloha i ka ʻohana a pau loa a me nā poʻe hoʻi ma Niniʻi e ʻākoakoa nei o kēia ia. Aloha kākou a pau loa. Aloha. Mahalo ka hele ʻana mai. He hauʻoli loa. ʻAkahi nō a launa kēia makua kāne. Ua kamaʻāina wau kēia uʻi, kaʻu kaikamahine. A like nō ka nanaina. E lā, no Niʻihau mai ʻoe, e Papa. ʻAe, no Niʻihau. No Niʻihau mai au. ʻEā, hānau ʻia a hānai ʻia ma laila. ʻAe, hānau ʻia ma laila. A, ʻo Kanahele ka inoa ʻohana. ʻAe, Kanahele ka inoa ʻohana. ʻO ia ko makua kāne ʻo Kanahele? ʻO wai ko mau mākua? Hiki paha ke, ke ʻōlelo ʻia nā inoa mākua a. E koʻu mau mākua ʻo Rose Kahalelaukoa Kanahele a Peniamina Kanahele ka hope. A koʻu makua kāne ʻo John Kumuaina Kanahele. A, ʻo ia, a no Niʻihau ko makua kāne? ʻAe, no Niʻihau koʻu makua kāne. A pehea ka makuahine ʻo Beniamina? No Niʻihau nō ʻo ia. ʻO ia? A, ʻAe. Launa ma laila male, hānau mai. ʻAe. A, ʻehia ko ʻoukou nui, ʻehia keiki ka ʻohana? No, no, ʻo ma, maopopo wale nō wau ka nui o ko mākou ʻohana a pau loa nā kamaliʻi. ʻEā, ʻo, ʻehia He ʻoukou? 16 kaʻu hoʻomaopopo ʻana. A, ʻo ia. E, Koe nei. A kekahi mau keiki nō hoʻi ua, ua hele nō lākou. Koe mai nō kekahi. ʻEā, a ka nui o lākou noho ma Niʻihau kēia manawa? A kekahi ma Kauaʻi, me aʻu ma Kauaʻi, kekahi ma Niʻihau. A, ʻo ia. Noho ʻoe i Kauaʻi kēia manawa? ʻAe, noho au ma Kauaʻi. No ka, no nā pilikia, ʻo ia pilikia no ke kino. No ka ola kino. Hele i ke kauka. Hele i ke kauka. Ma, ma hea ʻoe noho nei ma Kauaʻi? A, ma Kolopikana ʻāina. A, ʻo ia. Mm. Ka ʻāina mahikō. Aia. Ka ʻāina mahikō. Pili koke ia, a, Ia mea, iā Waimea, kēlā ʻaʻa. ʻAe. Makaweli. Ea, a pehea kēlā ʻāpana i kēia ʻīniki, kēia makani pāʻino? Ua, ua kū ka hale, ua. Ua hoʻi hou nō a pololei ka hale. Ua pilikia nō i ka hiki ʻana mai o nā makani, a hoʻoponopono ʻia nō, ua, ua hoʻi hou nō a maikaʻi. Ea, nui ka hana ma laila, kēia mau ʻAe, nui ka pule hana. iho nei, ʻeā. Lohe mau ʻia mai nā hoa aloha o laila, ʻeā. Paʻahana mau, akā ke holomua nei nō. E. A inā hea ʻoe i hiki mai ai Oʻahu i, i kēia pule nō? Kēia pule aku nei, No. Pōʻakolu. E, no kēia pule nō i pau, e. A laila, ka lā ʻapōpō, hele hou i ke kauka, a āhea ʻoe hoʻi ai i Kauaʻi? ʻAʻole maopopo. Oh, na ke kauka paha e kauoha mai. Na ke Akua e hoʻomaopopo mai. Okay, yeah. So, noi haʻahaʻa kākou e, yeah. Aia wale nō. Noi haʻahaʻa i kona aloha e mālama kiaʻi. Yeah, ʻo ia ka. E hāʻawi i ka ikaika ma nā mea a pau. ʻO ia. A. Ua hoʻi iho nei ʻo ia mai ka hale pule, mai ke kakahiaka ua lawe wau iā ia. ʻO ia. A ʻaʻole ʻo ia i hoʻi mai a hola ʻeono paha, paha hala ka hola ʻeono. Ma ka hale pule hea ʻoe kipa ai ma Oʻahu ma. Kēia hale pule ʻo ʻAle Mapopiʻo ia. Um, he hale pule mea kēlā. Oh, pehea ʻoe ʻōlelo, Pentecostal? ʻEā, ma Honolulu nei. Um, ma ke alanui ʻo Isenberg. He kaino, ka hale pule kēlā a Mrs. Lindsay. Oh, ʻeā, ʻeā. La, Lamb of God. Lamb of God. Kamaʻāina ʻoe iā Kaleilehua Lindsay? Mama Lindsay, ʻeā. ʻAe. ʻAe. I laila paha ʻo ia kēia lā? ʻAʻole paha. ʻAʻole. Ko, he, he lālā kēia hale pule i, i ka hale pule hoʻokahi a Mrs. Lindsay, akā aia ʻo Mama Lindsay ma Waimānalo. ʻEā, akā piʻi mai lākou i Honolulu ka nui o ka manawa. Oh, oh, oh. ʻEā, manaʻo au. Pehea, ua hele mai nei? Mama Lindsay i ka hale pule? ʻAʻole hele mai. Oh, ʻaʻole. ʻO kēia mau lā, aia ʻo ia ma ka malu o ke kauka kekahi. E. So, A pēlā paha i hiki ʻole mai ai. ʻO ia, ʻaʻole paha hiki ke hele mai, ʻeā, ua pilikia paha kona wāwae. ʻO mamake wau e aloha aku iā ia inā ke hoʻolohe nei. Aloha e Kalei. Aloha mai e Mama Lindsay. ʻEā, ʻoluʻolu helu ʻekahi. ʻEā lā. So, a, ua noho ʻoe ma Niʻihau a hana ma laila, no Lopikana. ʻAe, hana ma laila no Lopikana. A hiki mai kēia manawa, ʻo ia kāu e hana nei, hana no Lopikana. ʻAʻole, ua hoʻi mai nō ma Kauaʻi. Oh, no nā pilikia a hoʻomaha Kaliki. A, ʻo ia, ʻeā. A, hoʻi mai ka pono, hoʻi aku i Niʻihau. A, ʻo ia nō. ʻO ia nō. ʻO ia ka manaʻolana. ʻEā. So, nāu hoʻi i kōkua mai iaʻu me kēia ʻōlelo o nā, nā nina, ʻeā. Akā, ua ʻike wau i kaʻu nīnau ʻana iā ʻoe, ʻo, ʻo wai kekahi kahaone ma laila? Ua ʻano huikau ʻoe i ka nui o nā inoa i hiki ai ke ʻōlelo mai, ʻeā. Nui nā wahi one ma laila, ma Niʻihau. Ua pōʻai puni kēlā moku i nā, nā kahaone, nui nā kahakai, a. Ia, ma hea kēia? Ma Niʻihau. Ma Niʻihau, nui nā, nā wahi one ma laila, nā kahaone, nā kahakai. ʻAe, nui, nui. Ke ʻaoʻao wai nō ma. Koʻolau. E. Ma ka ʻaoʻao Koʻolau, ʻo ia ka nui. Pa ke ʻaoʻao Kauaʻi i mea, e, he pali, e. ʻAe. ʻAʻole puni ka mokupuni o Niʻihau i ka ke kahakai one. ʻEā. Kēlā ʻaoʻao um, huli i Kauaʻi, ke ʻoe nānā aku iā Niʻihau mai, mai Kauaʻi mai. Kū pali kēlā ʻaoʻao, no laila, um, aia nā kahakai one i ka ʻaoʻao aʻe. ʻĀ, ʻā, ʻo ia ka ʻaoʻao lalo. ʻAe. ʻEā. ʻAe. ʻAe, ua ʻike wau mai Kauaʻi aku, ʻeā, manaʻo au, ʻā, he kumu pali wale nō ko laila, akā, ʻano mamao, ʻaʻole hiki ke ʻike pono, ʻeā. So, ʻo ia ke kumu, piʻi ai nā moku i ka ʻaoʻao o Lehua e komo mai. ʻO ia ko lākou wahi e pae ai ma ka ʻaoʻao ʻākau. ʻAe, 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 ʻo ia nō. ʻO ia. A ʻo kāu wahine, ka makuahine o kēia, ua male ʻolua ma Niʻihau. No Niʻihau mai ʻo ia? ʻAe, male. Male, male. A ʻo wai, ʻo wai ka wahine? ʻO ka inoa o kaʻu kaikamahine ʻo ʻEwalai. Oh, like, ʻEwalai. ʻAe, ʻo wau ka junior. Ka ʻelua. Ka ʻōpio, ʻeā. Ka ʻōpio kēia. ʻO wai kona inoa ʻohana ʻo ma mua o ka male ʻana iā ʻoe? ʻO Kamala. Kaumala. Kamala. Kamala. ʻAe, Kamala. Male mai a hānau keiki. ʻEhia ʻolua keiki? ʻEwalu. ʻEwalu, a ʻo ʻoe e Tuti, ʻo ʻoe ka helu? Wau ka helu ʻelua. A, o koʻu ʻohana. ʻO hoʻokahi wale nō ma, ma mua aʻe. ʻAe, koʻu kaikunāne. A, ʻo ia. ʻAe. A ʻehia makahiki o ka muli loa? A, ma Honolulu nei, nui loa, like me ia, nui. ʻO ia? ʻAe, ʻae, na koʻu ʻanakē Mileka e, i mālama iā ia. ʻO ia? Hānai iā ia, ʻae. A ʻehia, ʻehia? ʻAe. Noho me ʻoe ma mua? ʻAʻole. Ua noho ʻo ia me kona māmā, me koʻu ʻanakē. ʻO ia ʻo dia? ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAʻole ʻo Nā Lei ʻEhā. Kaʻu, ka, ka muli loa kēia o ka ʻohana. ʻEā, a he ʻO keiki wahine Puʻuwai nō. kona inoa. Ah. Mm, ma kahi o 21 paha ona makahiki kēia, kēia Oh, yeah. manawa. ʻAe. A he Ua keiki mohala. kāna, ua hānau i keiki, he pēpē wahine kāna. Ua ʻike ʻoe? Te pēpē tia lā? Pehea? Nui, oh. Nui loa, nui loa. ʻO ia. Nui loa. Hoʻokahi āna pēpē. ʻOe? ʻAʻohe. Nui ʻino a. ʻAʻole loa. ʻO kēia ka ʻaina ahiahi. ʻO ia nō ka mea e ʻōpū nei. Ola ka honua. Uē ka lani, ola ka honua. ʻO ia. Huli keiki. ʻEā. He kupuna kāne ʻoe kekahi mau manawa, ʻeā? He mau moʻopuna kāu. Nui ʻino. ʻEhia? Ua. ʻElua, ʻelua. ʻElua, ʻelua. ʻElua ma ʻaneʻi. ʻAʻole, ua. ʻElua, ʻelua. ʻO, 22. ʻElua pālua. Mahalo iā Iesū. ʻO ia hoʻi. Ua māhuahua kēia māla. ʻAe. ʻO ia lā. 22, ʻae. 22. Ah, pōmaikaʻi hoʻi. Mahalo ke Akua. ʻEā. Makemake wau i kāu. Ah, okay, ia. Hele wau ʻimi. Ke loaʻa, hoʻouna koke ʻia iā ʻoe. Hoʻohiki wau, ke loaʻa, nāu hoʻi ia. A manaʻolana e ʻōlelo Hawaiʻi ana ʻo ia. ʻEā. Kapa i ke inoa Leimana. Kapa i ke inoa Leimana. ʻO ia lā. Kaene. ʻEā. ʻO ia ana. ʻAʻohe aʻu keiki, ʻaʻohe aʻu moʻo. ʻEā. ʻAʻole hiki, hānai manu wau. Mahalo iā Iesū. He mau manu kāna. ʻAe, ʻo ia ka pōmaikaʻi na, na māua. Eia lā. So, aia kāu poʻe moʻopuna ma Kauaʻi, ma Oʻahu, aia anei kekahi moʻopuna ma Niʻihau? ʻAe, kekahi ma Niʻihau. Ka nui, nui ma Niʻihau. ʻO ia, ʻehia āu keiki ma Niʻihau e noho nei ma Niʻihau? ʻElua. ʻO Dia kekahi. Dia ma Kauaʻi. Aia ʻo Nalei ma Kauaʻi kēia manawa. ʻO, ʻae, ʻO Mea, ʻo wai, ʻo Clay lā, ʻo Mea no ko, ʻo ʻOliwa. Pōmaikaʻi. ʻO Liwaʻi hoʻi. ʻAʻole. ʻO ia nō, ʻo ʻOliwa e Kaitauaʻi. ʻAe, i te hana nei tō. Oh. ʻAkaʻaka ʻoe, koʻu papa, hele mai ʻo ia a ʻōlelo Niʻihau ʻo ia iaʻu and hoʻolohe pono wau, ʻaʻole ho, ʻaʻole hiki ke ke hoʻomaopopo no ka mea ʻaʻole maʻa e koʻu pepeiao. Aia ʻo ia ke ʻōlelo nei iaʻu, aia wau ke nūnēnūnē, he aha? He aha paha hana hou? No ka mea ʻaʻole wau maʻa. Hele a maʻa Akā hiki ke ke ʻōlelo, ʻōlelo pane iā ia, koe koʻu pepeiao, ʻaʻole maʻa. Ua hele a. Pono paha ʻo Leo hele mai ma ʻaneʻi e ʻoluʻolu e haʻi mai i ko kākou ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia lā. Ua he, he kono kēia iā ʻoe i nā lāpule a pau, i nā kaʻawale ʻoe, i ʻaneʻi hoʻi, kipa mai. Ua lawe mai koʻu pāpā kāna pila ʻukulele. Hoʻokani pila ana ʻoe, e Pā. ʻOi tā hīmeni ʻoe hoʻokani e? ʻO Kaʻilikea kēia, ʻo, ʻo, ʻo Puakea. ʻAe. ʻO māua ka Hoʻokani mai ʻoe tā mea, tā hīmeni ia. ʻO wai tā hīmeni? Na Puakea paha e hīmeni mai nā kā. ʻAe, ʻO ia ala ka mea leo lawe mai ʻoe tā pila, a pau nā Puakea kula e me e e hoʻokani. Hana akula nō ʻoe. ʻAʻole Kena. ʻAʻole maopopo nui ka hīmeni. ʻO ia ala. Hīmeni ʻoe hīmeni tera hīmeni pule. Te hīmeni hai pule hīmeni ʻoe. ʻO kēia ka lā pule. ʻOi ʻaumini. He kūpono hoʻi Ua a nīnau wau i koʻu pāpā ma ka ma ka ʻeleweka, Pā, he aha kāu hīmeni? ʻO kēia hīmeni pule, ʻo Mahalo, a i hea nā hua ʻōlelo? Akā, ʻaʻole ʻoe lawe mai ka puke, hiki iaʻu ke kōkua iā ʻoe. Oh, pane mai ʻo ia, Ua mai kēia mua aku, pono ʻoe e hoʻopaʻanaʻau. Okay, hiki, hiki nō pāpā, mahalo, hiki nō. Pololei, pololei. Ma Niʻihau lākou, ʻaʻole lākou nele i ka puke, eh, paʻa ia i ko lākou naʻau. ʻO ia lā. Paʻa wale. Wai, wai hīmeni pule, kūpono i kēia lā pule. Ua like ka tī? A he like? ʻAe. ʻO ka tī, ua like. Kī, ke kī. ʻO ke kī. Ke kī. ʻO kēia. ʻO ʻOi ke alakaʻi. Kōkua mai. ʻOe wena ta mea pa ta mea ta hua ʻōlelo ʻae ma ʻae pa ia. Hele mai ʻoe ho hīmeni a pili. ʻO mākou nā leo kākoʻo. He mea pili. ʻEā. Ke, ʻo wai ka ime? ʻO ua lanakila ʻo Iesū. Ah. Kamaʻāina anei ia? ʻAʻole. Hoʻolohe ana wau iā ʻoe a laila, kākoʻo. ʻAe, kākoʻo mākou. Ua lanakila nō Iesū. Ua lanakila nō mākou ma ke koko o Iesū. Ua lanakila nō mākou. Ua paʻa kona aloha. Ua lanakila nō mākou ma ke koko o Iesū. Ua lanakila nō mākou. Ua paʻa kona aloha. He aha? Ua lanakila nō mākou. Ua paʻa kona aloha. Ua lanakila nō mākou. Ma ke koko o Iesū. Ua lanakila nō mākou ma ke koko o Iesū. E, mahalo. He nani, he nani. Ua hele au i waho e ʻike pehea ke kani ma ka lekiō, a nani, mōakāka. Loaʻa iā ia ala kēlā mea hoʻolohe, akā, ʻo mākou holo i waho hoʻolohe lekiō. ʻOe, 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 ʻoe tā hīmeni, ʻeā. ʻAe, loaʻa ka manawa no ʻEkolu mea nui. ʻO ua mau, ua mau. ʻAʻole, ʻaʻole maopopo nui. ʻAʻole maopopo nui loa ka, ka ʻōlelo. Pehea ʻo ua mau? ʻAno, ʻano paʻakai hapa iā mākou a hiki ke paipai hou. Kātou, kātou. ʻEā. Kātou. Iā ʻoe. Nāu e alakaʻi. Hahai wale au iā ʻoe. Hahai wale au iā ʻoe. Kanaka hahai wau. ʻAe. Pili mai, ʻae. Kēia, kēia hīmeni, ua, ua, ua paʻi wau ma kahi o ʻumi paha mea pautū e pā. Ke hīmeni, ua mau. ʻUmi mau pautū e. Ai, no, pā male. E. ʻO hīmeni i ka Ua haku ʻia kēia ma Niʻihau. ʻAe, ʻae. Ke kahuna pule. Nā mea, na wai mea i ka, i hatetia hīmeni pā? ʻAe mau ke. Tupuna wā tahito. Na ka poʻe ma mua loa. E hi, he hīmeni haku. Paʻa, hiti. Iā. Ua mau. Ua mau. Mai ka pono, mai ka makua lani mai. Ke hui nei kākou i kona lokomaikaʻi. Hōsana ia ke Akua mana lani. He aha mākou? ʻAʻole paʻa iaʻu. Mahalo. Mahalo mai. Paʻa iaʻu kēlā mau paukū wale nō. Paʻa iā ʻoe ʻumi paukū. ʻAʻole. Paʻi wale. Paʻi. Paʻi ma ka pepa. ʻAe, ma ka pepa wale nō. Hele mai ʻaʻole lei hoʻonani. Hoʻonani. ʻo koe? ʻAʻole lei hoʻonani. ʻO ʻaʻohe ou leo hoʻonani ʻo kana mea puke ka puke hai um, Puke haipule. ʻae, puke hoʻonani ʻae. Hoʻo hoʻonani. ʻO ia ka inoa Puke Hoʻonani hou, kela puke ʻeleʻele, a me kela puke ʻulaʻula, ʻo ia ka puke hīmeni, nā hīmeni haipule. ʻae. ʻO ia ka puke a Matahohu. ʻAe. A mahalo. Aloha Aunty. ʻAe, aloha. A aia iā mākou kekahi um, puke ʻē aʻe, puke kapa ʻia kēlā inoa, ka inoa o kēia puke, ka puke Paipala, uh, puke poepoe Hawaiʻi, e? He, he, he puke, um, puke ʻeleʻele liʻiliʻi, yeah, akā mānoanoa. A he puke, um, he aha kēlā, hīmeni, haipule. Akā ʻaʻohe mea, he aha kēlā ʻaʻohe. ʻEa. ʻEa, ʻē, ʻaʻole kākau ʻia ke, ʻē, ʻē, ʻē. Ua ʻike mua wau kēlā puke ma ka hale pule o Waimea. ʻAe. A ma laila nō au i launa mua me kou pāpā. Oh, ʻē. Launa mua ai me kou pāpā ma ka hale pule o Waimea. Pehea tera hīmeni o mea? Pā. Pā, hoʻonani ka, a, a te hīmeni ho, a, hoʻonani. Ai, hoʻonani e, hoʻonani ka ma, e. Oh, kai, kai mālie no ka mea. Oh, ma hope. Pono paha e mahalo mua i ka poʻe nāna i kākoʻo i ka papahana nei, ʻo ia hoʻi ʻo Grace Pacific, no ka mea, ua hiki mai kākou i ka hapalua hola nanā ka holo ʻana o ka manawa, ke pili hoʻi me kahi poʻe hoa. No laila, e hoʻomaha iki ana kākou, a mahalo iā Grace Pacific. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 42 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā ua hoʻi mai, a ua ʻōlelo ʻia paha, ua lako pālua hoʻi ka hale kēia ahiahi. Loaʻa kekahi hoa. Ea, aloha. Aloha mai. Pehea? Maikaʻi. Ua hopohopo paha e ke hoa? ʻAe. ʻAe, ʻo wai lā kou inoa? Aloha mai, ʻo Kaleolani kēia. No Makakilo mai wau. ʻO ia. Kala mai i ka hemahema ʻana i koʻu ʻōlelo ʻana, akā naʻe, ua huki koʻu mau hoa iaʻu a hele i kēia lumi a lako nō, akā naʻe, i koʻu manaʻo, ʻano kākaʻikaʻi kēia e kala mai inā ʻōlelo hewa nō au i kēia pō, akā aloha. Aloha nō. Na ʻo wai kou inoa ʻohana? ʻO, ʻo koʻu ʻohana kala mai. Aloha koʻu ʻohana ʻo Kaleolani Ah Kim kēia. ʻAe. E kala mai, ua hoʻolaha ʻia ma lalo o ka inoa ʻo Boucher, no ka mea, he inoa kēlā i pili iā ʻoe kekahi. ʻAe, akā ua hoʻololi. ʻEā. ʻO kala mai. A, well, naʻu ka hewa, no ka mea i kou wā i komo ai i kaʻu papa, he Boucher ʻo ia. ʻAe, ʻae, pololeʻi, ua komo au i ka wā pēpē loa i loko o kona papa, a he manu, uh, he aha kēlā? He pūnua. ʻAe, pūnua nō kēia i kēlā manawa, akā ua ulu a kahi manu. A ua hulu kekahi, ua lilo hoʻi i kumu. Mai puni. ʻAe, ua lilo nō i kumu kula ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Roosevelt. ʻAe, kēia makahiki kou makahiki mua loa, ʻeā? ʻAe, ʻae. A pehea? Maikaʻi nō. Haʻaheo kēia no koʻu mau haumāna aloha nō, a me koʻu alakaʻi ʻo ia hoʻi ʻo um, Keliʻa Arai. ʻO kamaʻāina wau iā ia. ʻAe, ʻoluʻolu a lokomaikaʻi nō ʻo ia. Kākoʻo ʻo ia, um, paipai lima ʻo ia iaʻu, a alakaʻi maikaʻi ʻo ia iaʻu i kēia au, a aloha nui wau i kona kōkua iaʻu. Mahalo. So aloha nō. A me uh, Tūtū Saito. ʻO ia kekahi kupuna i laila. A he mea ʻoluʻolu no nā haumāna a me iaʻu e mālama a alakaʻi ʻo ia iaʻu kekahi. He kupuna wahine, kupuna kāne paha kēia? He kupuna wahine i laila a he mea um, kākoʻo ʻo ia i nā haumāna inā makemake nō lākou hele i ke kula nui a lilo i mea hiki ke uh, puka mai mai ke kula kiʻekiʻe. Hana nā mea hiki iā lākou, nā haumāna, ke puka a hele i ke kula kiʻekiʻe a kula nui me ka maikaʻi loa. Oh, mahalo. ʻAe. He, he ʻano kumu kēia kupuna. ʻAʻole he mea. Kōkua wale. ʻAʻole he kumu ʻo ia, he mea, ua kala mai, um, i ka wā ma mua, ua he kumu nō ʻo ia, akā i kēia manawa, he mea alakaʻi ʻo ia. Oh, maikaʻi, pōmaikaʻi ʻo Roosevelt. ʻAe. He ʻano alakaʻi ʻo ia i ka poʻe haumāna pehea e puka pono ai, pehea e ʻimi ai i ke kekelē. Oh, ma aloha e, e kupuna Saito. A ka mea mu, a ka mea pono au e aloha aku ʻo Mika Goo, ʻo ia hoʻi ka pe, um, poʻokumu i laila. Oh. Lokomaikaʻi nō ʻo ia. Kākoʻo nui ʻo ia i ka papahana ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. A me nā haumāna ma laila no ka ulu a nui a hele i ke kula nui. ʻO ia kona makemake. Oh, maikaʻi. Yeah. He, he hana kēia, kēia mau papa ʻōlelo Hawaiʻi e paipai i nā haumāna e, e ʻimi i ka naʻauao. ʻAe. Oh, maikaʻi. ʻAe. Aloha e Mika Goo. A hiki ʻo ia ke ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. ʻO ia? ʻAe. ʻO ia kā? ʻAe. ʻO wai kona inoa mua? Kala mai ʻo Mika Goo ua poina iaʻu i koʻu inoa mua. ʻO Mika. ʻO Mika paha kona inoa. Aia ka, kākaʻikahi maoli kēlā ʻano poʻokumu i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, hiki nō. E Aloha, maikaʻi. aloha nō. Ka mea aʻu e makemake ai i kēia manawa e aloha aku i nā haumāna e hele mai ka moku o Aotearoa. Ua hui pū wau me lākou i ka pō nei a haʻalele nō lākou i kēia pō a hoʻi hou i ko lākou home. No laila, ua mamake wau e aloha aku a mahalo no ko lākou hele mai ʻana a kōkua kākoʻo iaʻu i ka pō nei. Ua aʻo nō lākou iaʻu kekahi mau mea ʻōlelo Maori. ʻO ia? ʻAe. Ah, kēlā, ʻo kēia kēlā hui i hele mai i ke kulanui kekahi. ʻAe. ʻO, a, ke kapa haka. ʻAe. A mamake nō au e aloha aku iā um, Matu mā. Aia nō Matu paha ma, ma ka um, kahua mokulele i kēia manawa me Chinky mā. A, ʻo ia. Ke kumu o Kawailiʻula, ua mamake wau e aloha aku iā lākou no ko lākou kākoʻo ʻana i ka poʻe Hawaiʻi i kēia au e alakaʻi i ka haumāna mai Aotearoa mai. I nehinei, aia au ma Kualoa, ka kikina o ka Hōkūleʻa. Ma laila ʻo Chinky me ka hālau o Kawailiʻula. Ma kahi o ka hapalua hola ʻekolu, ua haʻalele ʻo ia me ka hālau, ua hiki mai kekahi keiki o Aotearoa. A mea mai ʻo ia, ua kau ʻo ia ma ke kaʻa ʻōhua ma Waikīkī, holo a hiki i Kualoa, a pae, a ua hele ʻo ia i laila, a nānā, ua huli ʻo ia iā Chinky, ua pono ʻo ia e hele pū me Chinky, akā ua haʻalele. A manaʻo au, oh, mālama paha ʻo Chinky i kahi mau keiki o Aotearoa i kēia pule. 15 paha ko lākou nui a ʻoi aku. Kēia he keiki kula kiʻekiʻe, he mau haumāna ma ke kula nui paha. Kula nui? O kula nui. ʻEā, mai Te Waipounamu. ʻO ia ka inoa o ka moku hema o Aotearoa, kekahi inoa. A ua hele mai lākou i ke kulanui, ua maikaʻi wale ke kipa ʻana mai. ʻAe, ʻoluʻolu a piha hoʻi me ke aloha. He aha kā lākou kuleana? ʻO ka hele wale. Oh. A hīmeni. Hīmeni hula. Ua hīmeni nō lākou a nani loa. Kēlā hui no Aotearoa. ʻAʻole lākou i hoʻolālā me ke Keʻena Hawaiʻi no ka hea kēlā papahana hoʻouna aku hoʻouna mai kekahi. Hele pānaʻi paha, hele pānaʻi, hele kekahi i ʻaneʻi a hele aku kekahi ma ʻō ala. ʻAʻole kēlā kā lākou i hele mai ai. ʻAʻole, ua hele wale mai e hoʻonanea, ʻo kēia ka ka wā hoʻonanea o lākou, a i ka hiki ʻana mai ua kipa lākou i ke Keʻena Hawaiʻi ma ke Kulanui, a ua hele lākou i kēlā kikowaena ʻo Ala Moana, a ʻike lākou i ka hālau ʻo Chinky ma laila, ʻo Hawaiʻi. Wailiʻula, a pēlā lākou i pili ai. ʻO ia? ʻAe, no mea, kūikawā wale nō, ʻaʻole lākou i hoʻolālā ʻē mai. Eia ke kumu, aloha aku wau a mahalo aku wau iā iā Chinky mā. ʻApo koke ʻo ia iā lākou ma lalo o kona malu. ʻAʻohe ala a ka poʻe Aotearoa i ke kaʻa, no laila eia ke kumu ua alakaʻi. ʻAe, mahalo hoʻi e nā Chinky mā i halihali iā lākou i ʻō nei ma ke kalaka. Maʻa lākou i ka hele ʻana ma ma hope o ke kalaka. No laila ma ka ʻōlelo a Māori, Takitu ʻānō a me Takitu Pō mārie ka poʻe Maori e hele hou i ko lākou hale, ka motu. Mahalo nui loa i ko ʻoukou hele mai ʻana. Ua haʻalele lākou e kēia lā. A i ka hola 12. ʻO ia. I laila lākou kēia manawa. ʻO ia paha, no ka mea pono e hiki ʻē loa mai, ʻeā. ʻO mamake wau nīele aku pili ana i kāu mau papa ma ke kula kiʻekiʻe pehea, ʻehia āu papa? Loaʻa iaʻu ʻelima ʻano papa, ʻehā papa ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻokahi papa moʻolelo Hawaiʻi. A he mea nui kēia, no ka mea, a ma mua, ʻaʻole nui ʻino nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ma Roosevelt, ʻeā? ʻAʻole loa, akā, eia ke kumu aloha aku a mahalo aku wau iā Alakaʻi Arai, ʻo Keliʻa Arai, no ka mea, ua kūkulu ʻo ia kēia palakalamu i laila, a ua ulu a nui. A maikaʻi nō nā nā haumāna i laila, hoihoi nō lākou komo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, loaʻa iā lākou ka haʻaheo no ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nui nā haumāna Hawaiʻi ma laila kekahi, ʻeā, pili koke iā Papakōlea. ʻAe, ʻae. And ʻoluʻolu nā haumāna, noho lākou i ka mālie, loaʻa iaʻu 190. 25 a ʻoi. Ui, paʻahana kēia wahi kumu, ʻeā. Pehea lā ka noho ʻana ma kēlā ʻaoʻao o ka pākaukau kumu? ʻAʻole hiki ke noho ma ka pākaukau. ʻO ia kā ʻoe e hoʻohenehene nei iā ʻoe. ʻAʻohe pākaukau. ʻElima āu papa, a no laila hoʻokahi papa e hoʻomākaukau i nā haʻawina. ʻAe, koʻu papa kaʻawale ʻo ia hoʻi koʻu papa ʻelima. No ka mea, ma Kailua, aʻo nā kumu a pau ʻeono mau papa. ʻAʻohe hola e hoʻomākaukau ai. Ma hope o ke kula. ʻAe. Laki hoʻi kēia. Laki hoʻi ʻoukou. Heluhelu iho nei au ua pūʻiwa loa nā kumu ma ka ʻāina ʻo Iāpana, ko lākou lohe ʻana ʻaʻohe manawa e hoʻolālā ai no ka poʻe kumu ma ʻaneʻi, no ka mea ma laila, 2/3 o ka lā aia ʻoe i ka papa, 1/3 o ka lā, kaʻawale ʻoe e hoʻolālā i kāu hana a hālāwai me nā kumu ʻē aʻe, a hoʻolālā haʻawina, hoʻomōhala haʻawina, pēlā aku. Yeah. ʻAe, pololei. Yeah, i kēia manawa me koʻu papa kaʻawale, ʻaʻole he manawa lawa no ka. 50 minuke paha o 45 paha. Kekahi mau lā, 72 minuke. ʻAe. Me he mea lā. A lawa kēlā manawa no ka hele ʻana i ka lua paha. Wahi, wahi meaʻai māmā. ʻO ia Hoʻi aku i ka papa. Akā. Holoi maka. Ka mea aʻu e makemake ai e wehewehe aku e pili ana ka hui i laila, ʻo ia hoʻi nā hulu aliʻi o ke Kōlea, ka hui Hawaiʻi. A. Mahalo nui wau i koʻu mau haumāna a aloha aku wau iā lākou no ka mea ua hana nui lākou i ka fea. Ua lohe wau ua hoʻolaha ʻia Kahi makeke a. ʻAe, and ua ulu ke kālā no ko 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 kākou, ko mākou hele aku i Molokaʻi. ʻO ia, e kipa iā Manuwai mā ma Molokaʻi. ʻAe, e Manuwai, ke hele mai nei, e hele mai ana, mākaukau kou pā hale. I ʻaneʻi ʻo ia kēia lā, ua ʻike wau iā ia. Akā haʻalele, ua haʻalele. ʻAe, kēia ʻauinalā. Ua hiki mai i ka hale, he wahi hoʻolaha kāna, ua paʻa ke kula, loaʻa ka lumi ma Molokaʻi e hoʻomaka maoli ana ke kula i kēlā pule mua o Ianuali. Loaʻa kekahi wahi Hale kūʻokoʻa, kēlā ʻano hale ʻokoʻa kahi mea lumi hoʻokahi. Kēia ke kula kaiapuni ma Molokaʻi. ʻAʻole. Pūnana Leo. ʻAe, kula kaiapuni, kala mai. ʻO ia ka māla aʻo. E aʻo ana ʻo ia i ka māla aʻo. Loaʻa kona lumi ma Kualapuʻu. ʻAe. ʻO ia kona make. Kona ʻiʻini ʻiʻini. e hoʻomaka i ke kula ma laila. ʻAe. No laila, holo mua ka hana ma Molokaʻi. ʻAe, maikaʻi Yeah. kēlā. Hele mau au a kōkua a kākoʻo iā ia. Oh, Hiki iaʻu ke ʻike ka pilikia ma laila akā nā, nā ʻohana ma Molokaʻi ʻoluʻolu nō lākou, kākoʻo nō lākou iā ia. Mālama nō lākou iā ia, ʻo ia ka mea nui. No ka mea, i koʻu ʻike aku, aloha nō lākou ka ʻōlelo Hawaiʻi Oh, ma mua ka ʻae. pilikia ma, i ke aupuni e hana ʻAe. iā E, lākou. e kākoʻo maikaʻi ana lākou iā ʻAe. ia. Maopopo. Nui ka ʻiʻini ma Molokaʻi e hoʻoulu a hoʻokumu i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. ʻAe. Eia lā kahi mea. Ea, kani, ʻo kēlā kukui ʻo ia ke kelepona. Hiki paha ke ʻimi inā loaʻa kahi mea maoli. Kahi manawa, kelepona mai kekahi me ka ʻōlelo, Oh, hiki ke hoʻokani i ke mele ʻo mea lā Kona Kai ʻo Pua i ka Laʻi paha. ʻEa. Oh. Ka, ʻo ia lā. Well, i koʻu manaʻo, mamake koʻu mau haumāna e hele aku i Kalaupapa. No laila, ua hui Oh, pū kipa. mākou i kekahi um, hoa ma laila, ʻo ia hoʻi ʻo Makiʻa Malo. Oh. Kūkākūkā wau me ia a ua haʻi ʻo ia iaʻu he hale kāna ma Kalaupapa and inā makemake nō koʻu mau haumāna e hele, e hana ʻo ia kekahi leka, Oh, leka maha. komo. So hauʻoli loa wau e launa mua me kēia kanaka. He kanaka ikaika loa ʻo ia, pūʻiwa loa wau i kona kāna hana. ʻAe, ʻeu ʻo ia. ʻO ia ka mea haʻi moʻolelo. ʻAe. ʻAʻole anei? ʻEā. ʻAe. Me ʻAkahi ʻAnakē nō. Nona Beamer ʻeā ma mua. ʻAe. A ua hele ʻo ia i ke kula nui ma mua. Mhm, mhm. ʻEā. Ua ʻike mua ma ʻAe. laila. ʻAe. Ikaika nō ʻo ia no ka mea i kēia manawa nō hele mai ʻo ia i, i, i nā kula a pau a wehewehe aku a aʻo nā haumāna pehea ʻoe han, um, pehea, he aha kou hana inā ʻoe ʻike kekahi kanaka makapō me kona ʻīlio? Pono ʻoe Oh. akahele, pono ʻoe hana me ka maikaʻi, mai pā ka ʻīlio. Oh, ʻae. A Mai maikaʻi, milimili, ʻae, ʻeā, ʻae. kēlā ʻano. Ka mea nui, no Papakolea mai ʻo ia. No laila, hiki nā, nā haumāna ma Roosevelt ke ʻike, wow, ikaika. ʻAe. Inā makemake nui ʻoe kēlā mea, hiki iā ʻoe ke loaʻa. ʻAe. Kau ka pahuhopu. ʻAe. Hiki nō ke, ke hoʻokō. Maikaʻi kona mau moʻolelo e pili ana iā Kalaupapa. Ua hoʻouna ʻia ʻo ia i Wakinekona? ʻO ia, ʻeā. ʻAe, ua heluhelu wale au, ʻaʻole au i, i lohe i nā moʻolelo. Ua mālama ʻia kahi papahana ma Ala Moana. ʻAe, kēlā mea, hea Island? He hoʻolauleʻa no nā ʻano moʻolelo, haʻi like. moʻolelo. Akā, ʻo kona māhele, aia nō i kēia hola o ka Leo Hawaiʻi, no laila, ʻaʻole i hele aku. ʻAe. Eia lā. So, kipa ʻo ia iā Roosevelt, kipa ʻo ia i nā papa ma laila. Oh, maikaʻi. Hele mai, hele mau ʻo ia i ke kula a wehewehe aku ʻo ia i kona mau moʻolelo. A kū ʻo ia i mua o nā haumāna a hōʻike ʻo ia iā lākou kona kino, kona ʻano, eh, no ka mea, ua loaʻa ʻo ia kēlā maʻi. Maʻi hoʻokaʻawale. Mamake ʻo ia iā lākou ʻike, ʻaʻole he mea makaʻu, ʻo ia ka mea e loaʻa, you know, loaʻa ʻo ia kēlā maʻi, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe, pono nō lākou e hele a maʻa i kēlā ʻano, mai makaʻu. Mai makaʻu, mai kū kaʻawale, ʻeā. He mau ʻālina hoʻi kona. ʻAe, ʻakaʻaka kona hōʻike ʻana, you know, haʻi ʻo ia nā haumāna, oh, inā ʻaʻole ʻoe makemake ʻike iaʻu, paʻa kou, kou mau maka, a haʻi wau iā ʻoe i ka manawa hea hiki iā ʻoe ke hāmama kou mau maka. Akā naʻe, ʻōlelo ʻo ia iā lākou, Oh, i kekahi mau lā, noʻonoʻo wau, inā loaʻa kēlā lā Heleuī, he mea, he mea maikaʻi, ʻoi koʻu ʻike, ʻoi ko ʻoukou ʻike aku mai iaʻu he makaʻu nō au. A noʻonoʻo wau, he mea ʻakaʻaka nō ʻo ia. Hoʻomakeʻaka ʻo ia iā lākou. Maikaʻi. Pēlā e pau ai ka makaʻu me ka hopohopo, ʻeā, inā hiki ke, ke ʻaka. A kōkua kekahi ʻohana ʻo ia hoʻi nā Machado, Machado ma Molokaʻi kekahi. Oh, ʻeā, ʻae, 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 kamaʻāina nō. ʻAe, kamaʻāina nō wau me Hōkū, Hōkū Heleniak, ʻo ia ka, ka mea kinipōpō paʻi lima ma Roosevelt. A hea ana ʻoukou e hele ai i Molokaʻi? ʻO kala mai ma Malaki i ka lā 20 a hiki, kala mai, 24 a hiki aku i ka lā 28. ʻO ia kēlā pule hoʻomaha, he? ʻAe, he pule hoʻomaha kēlā. Maikaʻi, maikaʻi. Kau hāʻule lau. ʻEhia ana ko ʻoukou nui? Kau. 20 mau haumāna. A ua noi wau nā mea alakaʻi he nui, ʻo ia hoʻi ʻo Chad Paishan. ʻAe, kamaʻāina. ʻAe, ua hele ʻo ia ma luna o ka Hōkūleʻa, ʻeō, nā poʻe mai ka Hōkūleʻa, aloha. A ua alakaʻi nō koʻu mau haumāna, ua alakaʻi ʻo ia i koʻu mau haumāna me kēlā ʻano mea, nā hōkū o nā lani. Oh, mahalo. Ua aʻo ʻo ia nā hōkū o nā lani mai um, nā inoa mai. Ua kapa ʻo ia kēlā mau hōkū. ʻEā, a hoʻopaʻa. No laila, ua alakaʻi ʻo ia a haʻi ʻo ia nā haumāna pehea ʻoe hana o, a, you know, nā, nā makani. ʻAe, ʻae, ʻae. Pehea e hoʻokele ai i ka waʻa? ʻAe. Hoihoi. ʻAe, hoihoi. Ua ma, make, well, makemake nō ʻo ia e hele me mākou. Mau nō kona aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. I koʻu manaʻo, makemake nō ʻo ia. Ua hoʻomaka ma mua, ʻaʻole wau i ʻike inā ua hoʻomau aku. Kala mai ʻaʻole maopopo iaʻu kekahi. Ke ʻike hou ʻoe iā ia e nīele aku. Nīele nō wau iā ia. A ka mea ʻē aʻe, noi wau iā Hōkū Haliniak, ʻo ia hoʻi he mea alakaʻi pāpāʻani ʻo ia ma Roosevelt, no laila hoihoi ʻo ia hele, hele me aʻu i Molokaʻi. Oh, maikaʻi. A he poʻe haumāna ʻōlelo Hawaiʻi kēia? ʻAe. Oh, hoihoi. A he, he, kekahi mau haumāna, he haumāna ʻōlelo um, Hawaiʻi ʻole. ʻAʻole lākou komo ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, akā i kēia manawa, ʻiʻini loa, mamake nō, mamake loa nō lākou hele. Ma muli o ka pili ʻana me ʻoukou poʻe ʻōlelo. A ma ka fair, ma ko kākou um, hōʻikeʻike, ua nui ka poʻe, nui ke aloha, nui ke kālā, a ua oh, maikaʻi. kūʻai ʻē nā mea a pau mai ka hui mai. A laila, ua pūʻiwa nō wau i kēlā lā, noʻonoʻo au, wow, loaʻa kekahi mau mana paha nā haumāna. Ua kēlā ʻano pilina, maikaʻi ka pilina, ulu wale ke aloha, he makana kēlā mai luna mai paha. Pololeʻi, pololeʻi nō. A ke ʻakaʻaka nō kēia i hope nei. ʻAʻole ʻolua loa. ʻOle no ka pili kōkoʻolua. Oh, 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 ʻeā. ʻO ia lā. A ka mea ʻē aʻe, mamake wau aloha aku i koʻu tūtū, ʻo ia hoʻi ʻo Hazel Akepa Maikalani Nāʻone. Aia ʻo ia ma ka ʻala o Kalihi. ʻO ia hoʻi. Aia ʻo ia ma kokoke i ka lēkiō i kēia manawa, no laila, aloha nui e Tūtū. Haʻo nui wau iā ʻoe. Haʻi kā ʻoukou hana no kēia mahina aʻe. ʻO kēia, kēia mahina aʻe e loaʻa ka pule ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻomaka i ka lā ma Iuanuali, Iuanuali ma ka lā um, 30 a hiki aku i ka lā ʻehiku ma Pepeluali. E kālua ana kākou, mākou i ka puaʻa a kūʻai aku mai ka, mai ka ʻohana ma ka, Kaʻalakahi, ʻo ia hoʻi ʻo Kupuna Kaʻalakahi, ʻo ia ka mea hāʻawi kēia puaʻa. Oh, a na ʻoukou e kūʻai aku. Oh, mahalo. Yeah, he puʻuwai nui ʻo Pana. Kūʻai wau, kūʻai ʻo ia ala. Oh, mahalo. Me ia ala. Kēlā um, kā ʻoukou huakaʻi i ka, i ka hale aliʻi. Oh, ʻae. Kala mai, ʻae, he mea hoihoi loa kēia. Maopopo iā ʻoukou, he um, loaʻa ka makahiki 100 no ka. Oh, ka lā hoʻomanaʻo no ka hoʻokāhuli aupuni. ʻAe, ʻae, ka huli aupuni. No laila, ua kūkākūkā wau me Keliʻa, a ua loaʻa iaʻu kekahi moeʻuhane e pili ana kēia ʻano mea he aha aʻu e hana ai ma Roosevelt. No laila, ua noʻonoʻo wau a nūnēnūnē, a laila ua loaʻa kekahi moeʻuhane, ua ʻike wau koʻu mau haumāna 100 me ka hulu, ka hulu. Lei hulu. Lei hulu aliʻi. ʻUlaʻula a me ka melemele, ʻo ia ka waihoʻoluʻu o ke kulu, kula, kala mai. ʻEā. A laila, aia nō kēlā mea i kēia manawa, ua ʻae ʻo Mika Goo iaʻu, hiki ke hana kekahi um, mākaʻikaʻi mai Roosevelt a hiki aku i ka hale o ʻIolani. He hu, he kaʻi huakaʻi. ʻAe. Hele wāwae ʻoukou. ʻAe. ʻAi, A komo nā haumāna 100 i ka lei hulu, he hoʻokupu kēlā mai ke kula ʻo Roosevelt. A laila, ke, ke noi nei ke kula i ʻOHA me ka haʻahaʻa loa. Inā hiki iā lākou ke kōkua iā mākou ma ke kula me, me ka uku mai ka aupuni mai, he uku nō mai um, ke kiaʻāina o Waiheʻe. ʻEā. Ua hāʻawi ʻo ia iā lākou ke, ke kālā e ha, you know, e hana kekahi hōʻikeʻike i kēlā lā, ʻEā. lā 15 a hiki aku i ka lā 17 ma Iuanuali. No laila, ke noi haʻahaʻa kēia me nā, nā haumāna inā loaʻa iā ʻoe ke kālā e hāʻawi mai e ʻoluʻolu. No wahi meaʻai ia nā ʻAʻole pono no o nā, kēlā lā. no nā pono, no nā lei. ʻEā. No ka mea, loaʻa kekahi mau kūpuna, kūpuna ʻoluʻolu e kōkua iaʻu and aia koʻu ʻanakē ma ka haukapila i kēia manawa. ʻO ia ka mea e kākoʻo iaʻu e aʻo koʻu mau haumāna 100 pehea ʻoe e hana ai i ka lei hulu. ʻO ia ka. No laila, ke noi nei wau ke Akua e mālama iā ia, e alakaʻi iā ia, no laila, hiki iā ia ke hoʻi hou i ke kula a aʻo koʻu mau haumāna. ʻO wai kēia ʻanakē ou? ʻO ia ka hoʻi ʻo ʻAnakē Bee, Beatrice. Kala mai ʻanakē ua poina iaʻu kou inoa hope, akā, aia ʻo ia ma Kaisa. ʻEā, aloha nō, Aunty. ʻAe. So, i ka lā hea ʻoukou e kaʻi huakaʻi ai? 15, lā 15 ma Iuanuali. A mai ke kula kiʻekiʻe a hiki aku i ka hale aliʻi. ʻAe. Hoihoi. ʻAe, ʻae, ua noi kēia i ke kiaʻāina, na wai e hele a kiʻi ka hoʻokupu. Kū nā haumāna wale nō ma laila me nā hoʻokupu. Oh, no laila, ʻo wai hoʻi ka mea āu e hāʻawi ai i kēia, ʻo wai ana? ʻAe. ʻO Waiheʻe paha? ʻAʻole maopopo iaʻu i koʻu manaʻo ua mamake kēia um, kekahi mau kūpuna paha. No ka mea, ma luna o ka lei e kākau nā haumāna ko lākou inoa ʻohana i hope, ka mua ko lākou kūpuna punahele, ʻo ia hoʻi ʻo ka inoa o ko lākou ʻohana ma mua. No laila, kau lākou kēia i loko o kekahi pahu me ka ʻaniʻani i mua, a kau i loko o ka hale ʻIolani. A e waiho wale ʻia ana kēia poʻe hoʻokupu ma nā alapiʻi i ia lā i hōʻailona no ka hakahaka o ka hale aliʻi. ʻAe. He wahi, ua, ua lohe iki wau kahi kamaʻilio ʻana e pili ana i kēlā manaʻo, ʻo ia, ʻo wai kaʻu e hāʻawi ai i kēia mea inā hele kino aku, a mea mai lākou, ʻo ka hōʻailona ikaika, ka hōʻailona koʻikoʻi, ʻo ia ka hakahaka, ka nele i kekahi mea. ʻAe. So, he manaʻo kēlā. Koe aku i ia lā. ʻAʻole kēlā ka, um, ka hoʻokupu wale nō. Ka hoʻokupu nui, hele nō lākou i ka hāmau. Hāmau leo, mai ka hoʻomaka a hiki i ka pau ʻana. Oh, hele mū. Mū nō lākou. Io, ua kelepona mai kekahi mai Wakinekona mai, mai ka mokuʻāina ʻo Wakinekona, me ka ʻōlelo ua hoʻolālā lākou, ka poʻe Hawaiʻi a me ka poʻe kākoʻo, a e kaʻi huakaʻi ana lākou ma laila, 15 paha mile mai waho a i ke kikowaena o ke kūlanakauhale, i hōʻailona i hōʻike i ka poʻe i laila, i maopopo iā lākou. He aha kēia mea e hoʻomanaʻo ʻia nei? No ka mea, makaʻu lākou o maopopo ʻole. Ua lohe ʻia he mea a he aha kēlā mākaʻikaʻi, ʻaʻole mākaʻikaʻi, he aha kēlā? Kaʻi huakaʻi kēlā ʻana, ʻeā. Kaʻi huakaʻi mai Waiʻanae mai a. A ua lohe wau mai Lāʻie kekahi. Lāʻie. Aia ana kekahi, hele wāwae lākou mai Lāʻie mai, mai Waiʻanae mai kekahi. Ua Ua lohe. Oh, hoihoi ana. A noʻonoʻo ʻekolu mau lā, wahi a lākou. Laila, he mea, ʻaʻole he mea kūʻē kēia mai ka haumāna. He mea aloha no, no ka hana ʻana no ka um, ʻoiaʻiʻo. No ka lāhui Hawaiʻi. ʻAe, no ka lāhui Hawaiʻi, no ke koko Hawaiʻi, no nā kūpuna kekahi. No ka mahalo i ko lākou hoʻomaopopo ʻana he aha lā ka moʻolelo o ka Hawaiʻi. Ua mamake nō lākou e hīmeni kaulana nā pua ma laila kekahi. So. ʻO ka nani. E noʻonoʻo ana a. E nui ana nā papahana ma ia lā, ia mau lā ʻekolu. Hele hou mai e Papa. No laila, he manawa hīmeni kēia paha? ʻAe, he mau minuke pōkole koe, Papa. Hele mai, hele mai hīmeni hou kākou. Eia koʻu kaikamahine ka pili kēia. ʻIke mau mākou iā ia ala, ʻo ʻoe paha ka hoa hoʻolako mai. Mākaukau ʻoe, Papa. ʻOe ʻoe ke hīmeni? ʻO wai lā? ʻEā, ka hīmeni hoʻokuʻu kēia. Pili kāua i kēia ipu. Hiki ke hoʻokuʻu me kēlā hīmeni, akā, ua pau, he mau Ke pohu nei au iā Papa ʻaʻole. Mau minuke i koe. ʻOi aku ka ikaika o kēlā kaikamahine, pili ʻoe. ʻO ia nā ka hīmeni, kēia manawa. Aia iā ʻoe. ʻAʻole paʻa iaʻu nā huaʻōlelo a pau. Maikaʻi ke hīmeni. Paʻa iaʻu kēlā huaʻōlelo, ka hīmeni ʻo Hoʻonani wale nō. Maikaʻi. Maikaʻi. Hiki. Hiki. ʻAu, ʻaʻole paʻa iaʻu. Aia, ma ka, ka huaʻōlelo ka mea mea. Okay. Paʻa. Hiki ke hīmeni i wahi paukū a. Maikaʻi. Maikaʻi. Ko Iesū lana me aʻu, me aʻu, me aʻe kou aloha ʻana. Maikaʻi e launa me ʻoe. Maikaʻi, maikaʻi, ko Iesū launa me aʻu, a me aʻu, me aʻe kou aloha mau. Maikaʻi e launa me ʻoe. Maikaʻi, maikaʻi, ko Iesū launa me aʻu, a me aʻu, me aʻe kou aloha mau. Maikaʻi e launa me ʻoe. Maikaʻi e launa me ʻoe. Hoʻonani. Hoʻonani.